Sajelu TV mempersembahkan. Gue bisa turun. Ah, kucing bacot banget nih. Ah, bacot. Lagi kucing tidur aja, bangun oi. Ya, dia bangun. Oi. Kucing belum, tapi ini gimana ini tinggi banget tuh. Gue pulang aja. Ah, tapi ini tinggi banget ya. Gue loncat aja dah. Ini kemana lagi Bil nyarinya dari tadi kita udah puterin nggak nemu-nemu tuh bocah. Susah. Dulu, diam. No siapa no? Kayaknya bocah no. Yang iya kayak yang dikata bos, Lu tahu gak fotonya? Itu kecil amat bocahnya mah, mau ditangkap. Lah itu emang. Coba. Minik sini. Sini. Salah diomelin kita udah. Iya makanya, diam ngumpet sini. Bocah diem aja Bil. Lah iya no kayaknya no. Diem aja. Kita paranin aja yuk. Kita tangkap aja Bil. Tangkap langsung ya. Kita tangkap. Ayo. Belakang Bil, nangkep Bil. Dia mau kagak tak. Nah itu tuh. Ikut. Tolong. Ayo. Tolong. Udah lu diam sini. Lu diam lu. Ikat Bil, jangan terlepas Bil. Iyalah. Ah, diam aja lu. Ikat. Lu diam-diam di sini anak kecil. Jangan panggil gua anak kecil lu. Nama gua Sipa. Lu itu telepon dulu tuh abangnya dia tuh. Bocah. Ini gua teleponnya. Nelpon siapa ini? Halo. Iya halo. Ini adek lu sama gua. Gua minta tebusan 10 juta. 10 juta? Banyak amat. Gua ada di sawah nih, di bawah pohon gede. Gua kasih waktu sampai maghrib. Kalau lu nggak datang nggak selamat nih bocah. Ingat, nggak usah lapor polisi. Wah, COD tengah-tengah aja, Pak. Oh, COD tengah-tengah. Bisa kalau begitu. Ingat, jangan bawa polisi. Udah, matiin aja, Bil. Langsung, Bil. Ayo. Buset, langsung dimatiin aja. Udah, lu diam-diam aja, anak kecil. Nih, lu pesan suara ke abang lu nih ngomong. Randy, tolongin ikan. Waduh, ngirim apa nih dia nih? Randy, tolongin ikan. Randy, tolongin ikan. Duh, emang duit gue tinggal 16.000, suruh bawa duit 10 juta lagi. Aduh, nyari duit 10 juta, pinjam sama siapa ya? Wah, gue punya ide nih. Wah, ini mainannya si Haikal nih. Berarti dia arsono nih. Mana adek gua? Lu nggak bawa polisi. Ada di bawah pohon gede. Mana itu duit? Jangan dibuka di sini, Bang. Lah emang apa? Emang apa? Takut dilihat orang. Oke, sip. No, adek lu di bawah pohon gede sono, lu bebasin sendiri, gua kasih ikat. Aman, pokoknya nggak ada yang lecet. Thank you nih, Bos. Tolong. Tolong. Lah, kan adik gua ini mah. Lu ngapain Asbi di sini? Gue diikat sama Michael. Mana dianya? Sonoin. Bang, bukan bang. Kagak. Lu bukan adik gua. Gue bandel nih. Ini duit gue. Nih. Nah, gua mau kalau duitnya mah. Bawa nih. Sial nih akal. Ntar kalau ketemu gua injek batang lehernya.